Mukhitwng den tao. Nok khe milok sing phalai. Nirkha buphang rok bo jen tor bai no ma sanaya koi bosor jani nang bai no. Bwsarok banta se wngbai sinai abo ulo. Buphuru jani ma ma chana bwthai rok ulo ma nailainai khe saimalainai. Bo khe denta sarmani, o thas thas khe no. Mera koya phol, papaya, bara bara. Mungkha hwnkhe thasnai bo kwtwi. Koloma somoi khe bono amrithai kwtwi thoknai ta. Yes, nugwi mano. Ee, saka o ekdom chikon chikon nok wngwi tongo ta. Abono naisingjak tabuk buphuru jani machano. Okay. Chakumura bwthai kaisa thai tongkha thaske kiting chikon. Oto khe gundi tong soitan. Piyos. Kake mosra kasam jadot. Wow, yo, sobai, sobai rok kaimani, sobai thai o, tei bisingo tei kaisa side ni thainai kasukha. Mo khai tei kaisa jora nangkho. Sobai bagan tabuk khe. Jabra, kom bagan, jabra bagan. Jang bo phantok thaijak. Bo phantok bo. Thasing thai tong bai. Ya. Relationship bonding. I'm just joking. Naising paikha bono mui masing le thongkho se. Mosdeng rok sakhe belai se thogo. Mui masing. Friends, nokha ani video bahai ma tongkha, hwnkhe abo like rok di, comment rok khaidi bahai wngkha, hwnkhe norok like rwkha khe ang bo motivation mano tei video khaina muchungo, hwnkhe ani channel no subscribe khaidi, belai belai hambai.